الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вежарий, йижарий. Делахь, иштта тахана хӀокху Берлинехь ву тхо, кху Берлинехь ду тхо Ӏар-дахар, кхузахь ду тхан дуьйхьа. ХӀара суна аьтто агӀор хи Ӏаш верг Ярагъ ву. ТӀаккха ца вевзачунна а дуьйхьа, цуьнца атара а волуш, тӀаккха хаза нехан санна хӀокху белхан дуьйхьа, бала а болуш, сингаттам болуш ву хӀара. Суна сехьа агӀор, аьрру агӀор хи Ӏаш Мухьаммад ву. ХӀара Мухьаммад иштта дуьйхьа, хӀокху белхан бала болуш ву, кхузахь Ӏаш ду тхо, сан цӀе Ахьмад ю-кх. Иштта даккхий долу дела тхо. ТӀаккха иштта цхьацца кхеташонехь дакъа лоцуш, иштта дуьйхьа хьовсахьара, ладогӀахьара бохуш, наха ала а, цхьацца хӀумаш цӀераш техкина тхуна дуьйхьа, иштта цхьа и лело а гӀерта тхо. И цӀераш ца хилчий а, тӀаккха вай вовшийн бала кхача декхар долуш нах ду-кх вай, нохчий. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дара-кх, чӀогӀа дуьйхьа дакъа кхаьчча, сингаттам хилла оцу Францехь хилла долчу хӀуманна. Иштта цигахь дуьйхьа вайн кегийнаш а, тӀаккха Ӏарбий бах, кхин бах дуьйхьа, вовшех дуьйхьа тасабаларш а хилла бах, лазбарш а хилла бах. Оцу веза хьо волчу Дала тӀаьхье беркате йолуш хилийтойла, лазийнарг дуьйхьа Дала маршалла дойла. Иштта дуьйхьа Делахь тхайн дакъа кхаьчна дела, иштта цхьа дош ца аьлча вай даккхийнаш, вай дуьйхьа вара дехьа дина хьадогӀуш долчу вайн гӀиллакхашца, вай дайша лелийна долу дика реза, Дела реза волуш долчу гӀиллакхашца. Иштта баккхийчара, кегийнаш, кегий хилла ма ду тхо, иштта сихалла а хуьлу, ца кхетар а хуьлу, тӀаккха иштта хьекъал тӀе а ца кхуьу жима волчу хенахь. Иштта баккхийчара дола деш, хьехар деш, дехар деш, нийса новкъа бохуш, иштта цайна, тхайна гина дела, тӀаккха иштта вай тхо даккхий долу дела, оцу белхан дакъа а кхаьчча, Францехь оцу гӀиллакхачу гӀуллакхана чӀогӀа дакъа а кхаьчча, иштта денахь дош аьлча хӀун дара те вай? Дехар дичи хӀун дара те вай? БегӀийниг аьлчи хӀун дара те вай аьлла, дистхилар иштта бахьана, изий долуш, нигат изий долуш дӀахьоьжун ду тхо. Делахь, масалечо бахчанан дайна, тӀом бан меттиг йоцуш, дов дан меттиг йоцуш лелаш ма дацара вай. Шайх Мансуран тӀера схьа таханлера де кхаччалц. Уггаре вайн къомах болу тоьлла кӀентий, тӀаккха дешна берш, молланаш, мел хӀаллакьхилла, мел хӀаллакбина оцу вайн мостагӀчо, вайх нохчех. ХӀунда хилла те, хӀун ду те ахь аьлча, цхьаьнниг цхьа хӀума карош ма дац, жима хан дӀаяхана а ву со, вовшах дага а дуьйлу тхо, харцлийчий дика ма дац. ТӀаккха хьайна эшам дерг ахь лелийчий дика ма дац. ТӀаккха зулам, ийбар изий дика ма дац. Делахь хӀунда ду те хӀара, хӀун хилла те аьлча, делахь, оцу Шайх Мансуран тӀера схьа таханлера де кхаччалц Нохчийчохь кхин бохуш хӀумма ца карийна, вайн дайша хӀинца тӀаьхьарна хилла шина тӀамехь Жовхар, Масхадов Аслан, кхин мел дика кӀентий дӀабахана вай, мел дика дуьйхьа эзарнашкахь, эзарнашкахь. Делахь хӀокху тхайн махка тӀехь дитахьара тхо, хӀара боккха белахь, хӀара жима белахь безаш, хӀара мохк дуьйхьа вара дайкхуьлу дӀа а боьхкина дара тхо Ӏаш, тхайн мотт болуш, тхайн дуьйхьа дин долуш, тхайн дуьйхьа гӀиллакх, оьздангалла йолуш, тхайн дахар, низам долуш дара тхо. Дитахьара тхо алар доцург, тхайн маьрша даха лаара тхуна, цхьаьнцций гамо яцара тхан, нагахь санна эшахь доттагӀалла хир дара, эшахь дуьйхьа гергарло хир дара, вовшийн гӀо дар хир дара, алар доцург, кхин Нохчийчохь, Шайх Мансуран таханлера де кхаччалц, кхин аьлла хӀума а доцуш, оцу вайн мостагӀчо, Россия юха мостагӀаца, а паччахь цӀе тилла цӀе йолуш хилла иза, паччахьийн Россия аьлла. Юха хӀинца совет хилла иза, хӀинца демократический ю боху Россия. Амма кхин цхьа хӀума ду, Жовхар шен хенахь элира иза дуьйхьа, иштта и хьан веанчу шарахь дуьйхьа, и дукха хан яле, кӀири а дале, юьртахь баш иштта цхьа хьан вохуьйтур ца лууш долуш, юьрта валийначу хенахь иштта оха накъосташ юьрте а валийна, иштта дукха адам дара гулделла оцу чохь, иштта цхьана, цхьамма хаттар дира цуьнга, что балхана дуьхьал болчарах вара иза, велла а боху иза, шен лаахь Дала гечдойла цунна. Иштта, Жовхар, оцу Москва волчу паччахьца дага а ваьлла веана вуй хьо, лелаш вуй хьо, элира цуьнга, оцу хенахь Горбачев вара, президент России. Оцу Жовхарс, цунна юххехь лаьттина ву со оцу чохь, хьошалла дан гӀерташ цунна. Оцу Жовхара аьлла дагадогӀу суна. Ваша, элира цо, оцу воккхун вара иза. Ваша, элира цо, оцу генара дуьйна дӀа, паччахьан тӀера дӀа, таханлера де кхаччалц генара дуьйна дӀа дуьйхьа. Оцу цхьаболу вайн нохчий оцу муьжгийн, оцу Россин паччахьца дага а буьйлуш. Иштта таханлера хьакхаьчча вай, вайна хилла дика болх бийцахь, элира цо. Вайна хилла дика болх бийцахь, цара вайна бина. Кхин цхьа хӀума догӀун хӀун ду? Цаьрца дагаваьлла лелаш вац хьуна со. Иштта вайн маршо Шайх Мансура, цул тӀаьхьа Тайми Бийболат, Ӏаьлбeg-Хьаьжи дукха ма бу уьш вайн багарбо. Иштта маьрша дахар, тӀаккха вешан мехкан дай долуш, дош ала йиш йолуш, догӀмийн дай долуш, иштта дуьйхьна дахар, и ду хьуна шена шаьш хьалха даьккхинарг, элира оцу Жовхара. Со стенга ван гӀерта хьуна аьлча, тахана вай кхузий хӀокху сила йолчу йоккхачу Европе кхачар бахьана, иза ас дийца ца оьшуш, ши тӀом хилина вайна тӀехь. ТӀаккха тахана долуш дерг вайна гуш ду, тӀаккха цхьа хӀума ду, оцу балхана вай реза доцу дела. Иза балхана цӀеллиг цӀа вай реза хила йиш йоцу дела, вай реза хилахь, вайх лай хир долу дела. Иштта кхин гӀора доцу дела, Делан салам хиларг шен заманчохь, Делан салам хиларг ваьлла-кх шен сил дукха езачу махках, шен гӀора ца хилча, шен таро ца хилча, аьтто ца хилча, тӀаккха мохк ца безаш, тӀаккха кешнаш даха ца лууш, нана елларш бу. Нана елча цӀа бахазна, цӀа баха йиш йоцуш берш, хӀокху тайпана арадевлла долу вай, иштта Европехь дӀасакхийсина долу вай. ТӀаккха уггаре хьалха жимачунна, воккхачунна и хаа дезара вай. Вай хӀунда девлла те? ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, вай арадевлла долу вай, иштта метте хӀара хӀокху пачхьалкхаш. ХӀорш керстанаш, пачхьалкхаш йолуш. ХӀокхара шаьш тӀеэцнарг хаза доло а деш, шайн ницкъ кхочург дан а деш, иштта дуьйхьна кхузехь кхин новкъарлонаш а ца еш, Ӏаш ду вай. ТӀаккха хӀокхеран меттехь Ӏаш ду вай. ТӀаккха хӀокхеран меттиг чӀогӀа ларъян декхар дара вай. ХӀинца оцу Францехь хилла долчу оцу хӀуманна чӀогӀа цунна дакъа кхаьчна сингаттам бу, хӀокху чохь бу, доьзалшкахь бу, кхин арахь бу, хӀунда вайн дакъа долу дела. Делахь, ма хила йиш яцара, ма хила дика болх бац иза. ХӀинца царех бехке верг муьлхарг ву, бехказлий муьлхарг ву, иза тхо цигахь дац, цигахь болчарна хуур ду. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, иза хила йиш йоцуш дара, иза Дала оцу белхан тӀаьхье беркате йойла, оцу хилла долчу хӀуманна. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дара, баккхийнаш бу цигахь. ХӀара Зоврбек бохуш ву, вукхунна цӀе хӀун яра вай дешна а волуш дуьйхьна? Басхан. Басхан ву, кхин бу, оцу Францехь хаза нехан санна дуьйхьна, хӀуманна царна дала хьехар дер дац тхан, хӀуманна дуьйхьна хаза тӀекхиар долуш. Делан дош дуьйцуш, Басхан, Дела реза хила цунна, и Ӏамадарна, тӀаккха тхан дехар хӀун ду хьуна аьлча, аша ма дийр дуй хаьа, шуна дан хьехар дац тхан. Амма кхин цхьа хӀума ду, шу ледара хир доций хаьа, и зулам кхин кӀарг ца лу агӀо. ХӀунда цунах пайда хир боцу дела, кхин кӀарг ца лу агӀо, я гӀоьрташ, оцу тӀехь дуьйхьна, аша къахьоьгур дуй хаьа, и къахьоьгуш дуьйхьна, тхо накъостий ду шуна. ТӀаккха цигахь долу Ӏедал, масала, Францин Ӏедал, цуьнца лело дезарг, тӀаккха дан дезарг, и шуна тхуначул дика хуур долу дела, цаьрга ала дезарг, а? И алар. ХӀунда царна новкъарло йолу хӀума вай дан йиш йолуш ма дац, оцу Ӏедална новкъарло йолу хӀума. Иштта тахана вайна кегийчаьрга хӀун ала лаьара суна, кегийнаш, чиркх санна кегийнаш. Хаза доьшуш кегийнаш бу вайн. Хаза мехкарий, хаза доьшуш бу вайн. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дара-кх. Масалечо бахчане дайна, и вола аьлла-кх, муьлххачу къомах вола и дуьйхьна, и галваьлларг, и дуьйхьна маца аьлла боху бара вайн дайша. Дийнна юьрта бажа, дийнна юьрта бажа бехбина цхьана шинаро олуш кица ду вайн. Цхьана шинаро дийнна юьрта бажа бехбина олуш. Тахана оцу кегийрхошка хӀун ала лаьара? Делан пайхамара дехар ду-кх, шаьш долчу меттехь вай тӀе а эцна йолчу пачхьалкхашкахь, царна шайх бала ца бар, а? Цара деша меттиг ло вайна. Лор хилча, мегар санна, цомгуш лор дуьйхьна хаза дарба лелийна, иза гӀо до вайна. Кхидолчунна чохь а меттигна гӀо до вайна. Баркалла, хӀо массо а пачхьалкхашна баркалла, хӀокхеран къаьмнашна баркалла ала деза вай. ТӀаккха иштта церан меттиг ларъяхьара. ТӀаккха шайгара, масала, терчух тера лелчий ма хуьлу и зулам. И зулам деш болчарна юххе ма гӀертахьара. Цхьа наркотикаш хьехайо, тӀаккха масане ду уьш. ТӀаккха хилларг-лелларг цигахь болчу баккхийчарна шуна дика хуур ду. ТӀаккха ларлахьара, дешахьара, тӀаккха вайша меттиг дуьйхьна, вочу агӀор, цӀе йоккху агӀор ма хилийтахьара. Хьайла, хӀинца цхьа бутт хьалха ду хаац суна, Францехь. И цхьа жимстаг хӀинца цӀе йисъелла цуьнан, цхьа-шиъ ву жимстаг, кхин ву. Вайн гойтуш ду, яьлла цӀе ю, муьлхачу къомах ву хаац, адамаш дукха а ду, Ӏедал хьакхачаза ду, гӀоттӀа шайна зен хилахь а, шайна дуьйхьна дегӀан ницкъ хилахь а, кхераме делахь а, баха а бахана, хьала а бевлла, тӀе а бевлла, и дуьйхьна, и стаг кӀелхьарваьккхира. Мел хазахета и тайпа хӀума хезча а, Ярагъе, а? Амма цхьа хӀума ду, Иштта иза вайгара ледарло йолуш верг масала, иза вай лар ца вичи, цо зулам дийр ду, и тайпа хӀума хезчи, тӀаьхьа бааларга даган чам бу. Тхан дехар ду-кх оха, иштта охьахиъна тхо кхоъ дан, Дела шен дуьхьа. Шара гердана веана хӀара шиъ хӀун де те вай, дист мукъане хили вай аьлла. Иштта дуьйхьа хьуна, оцу цигахь долчу Ӏедалшка, кхечу Ӏедалшка цхьа дехар ду-кх. Иштта галваьлларг, и массо а къомах варх. Оцу тӀе а кховдий, дин, къоман мах ма хадабахьара оцу тайпана гӀонча агӀор, а? Нохчийн орамехь бохуш долу гӀиллакхца, оьздангаллица а, адаман бохаме, адаман дуьйхьа, ямартанца хӀума лело йиш йолуш дацара нохчийн къам, нохчий. Иштта дуьйхьа, оцу кегийрхошца дехар а деш, иштта дуьйхьа, ледара ма хилахьара, сема ма хилахьара аьлла дехар а деш, тӀаккха оцу Веза хинна волчу Дала оцу белхан тӀаьхье беркате яр доьхуш, нагахь санна тхо кхоъ, кхин а тхо дӀадаьхча, оха цигахь дуьйхьа санна, тхоьх пайда хир болуш белахь, гӀаш даьхкина дӀа а догӀур ма ду тхо. Оцу Веза хинна волчу Дала оцу хиллачу хӀуманна тӀаьхье беркате йойла, Дала барт бойла, Дала нийсонан тӀехь совца вайн хьекъал, собар, доьналла дойла вайна. Иштта ЯрагӀи Мухьаммад, и ЯрагӀи, иштта и ала, иштта, яъни аса сайн нисделла, нисделла сайн иза. ЯрагӀи, декъа, декъа аьлла дона. ТӀаккха, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Марша догӀийла шу, дона, тхан бусалба а, дона, къома а вежарий. Тхо Ахьмад дона, эли дона, кхоччуш дона, къамел де кхо дона, кхо аьллачун кхин башха тӀетоха хӀума дац дона, цхьа хӀума ду, вайна хӀун хаа деза хӀума аьлчи, вай вешан махкахь а дац, хӀокху Ахьмад эли вай махкара арадовла бахьанаш дийци, тӀаккха дона, вай хӀинца вай кхузара арадойла, вай махках дойлера аьлла, вай тахана кхузахь паргӀат дуьтуш дац, оцу дона, российский дона, куьйгаллехь болчара, церан спецслужбаш кхераш дона, вайна юкъахь вайна ма хаъара боху, вайна юкъара нах байа а бой, вайна юкъахь цхьацца провокацеш хӀуманаш лелайо. ХӀинца хӀара де долийна долу хӀума оцуьнан агӀор, оцу тӀехь хила сахьт дац тарло. Цундела вайна хууш хила деза, вай хӀокху махкахь доций а, нехан махкахь дуй а, тӀаккха оцара шайн болх битина боций а, вай цунах ларлуш дона, цуьнан дона терго еш ца хилахь, кхул тӀаьхьа вайна юкъахь дона, иштта дона цхьа зенаш, зуламаш а вайна дона, эшамаш хилийта тарло цара дона. ХӀинца оха Ахьмад эли цигахь дона, бухахь дона, баккхийнаш болуш, оцунах кхеташ дона, нах болуш дона, тхуна хазахета, цара цигахь терго еш ю а боху, хьовсуш бу а боху дона. И хабар кхаьчна тхоьга, Дала мукъалахь дона, цара цигахь дерг нисдийр ду дона, зен-зулам доцчу агӀор дона. Важа Ӏарбой бусалба нах ду, вай бусалба нах ду, вайна юкъахь и хила декхар дацара, вайна юкъахь и догӀуш дацара дона, и чӀогӀа дона, вайна эшаме хӀума ду. ТӀаккха и вайна юкъахь ловза а дийр ду, хӀара дуй, важа дуй бохуш, вай ца дезачара, Делан мостагӀий буй дона, оцу иблисан накъосташ. Цундела и шадолу хӀума кхета а кхеташ, оцу хӀуманна тӀехь дона баккхийчара декхар дацара, вайна юкъахь и догӀуш дацара дона, и чӀогӀа дона, вайна эшаме хӀума ду. ТӀаккха и вайна юкъахь ловза а дийр ду, хӀара дуй, важа дуй бохуш, вай ца дезачара, Делан мостагӀий буй дона, оцу иблисан накъосташ. Цундела и шадолу хӀума кхета а кхеташ, оцу хӀуманна тӀехь дона баккхийчара цигахь дона само а йина, кегийнаш дона цара бохучуьнга ла а доьгӀна. Иштта хӀума дан деза, нагахь санна хӀокхузахь Ӏаш долу тхо оьшуш делахь, муьлххачу дийнахь хӀокхузахь ду шу оьшуш ма дара, хьадаьхкича дона бакъахь ма дара тхуна, шу хилча лаа ма лаьара кхузахь аьллачу метте дона дӀадогӀур долуш ду тхо, иншааллахӀ дона, дешна а доцуш дӀабохуш ду иза дона, тӀаккха дона, Дала дона, оцу хӀоьттина долчу хӀун суьртана, дона, тӀаьхье беркате йойла. ТӀаккха оцу кегийчу нахе дона, доьху вай, юха доьху вай дона, сема хилар. Шу иштта дона тӀах аьлла долуш, вовшийн бала болуш долуш, сема долуш тхуна чӀогӀа хазахета, тхо а кегий хила Ахьмад ма боху дона, тхо а тхайша дона, долчу меттехь башха дона, нахе дӀасалоьхкийша, цхьалоьхкийша ца лелла, вай нохчийн къоман дона, хӀуманна дона, терго а еш дона, и цунна доло а деш, и лар а деш, хьа а даьхкина дона, шу иштта долуш хаза а хета, но делахь дона, хӀуманна тӀехь дона ларлуш хила веза, вай мостагӀа чӀогӀа волу дела. И тидаме эца а деза, цунна терго е а еза, юха а Дала тӀаьхье беркате, Дала лардойла вай ша реза волчу, Дала къинхетам бойла. Амин. Амин. Мухьаммад, ой. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массаьрга дона, салам-маршалла ду шуьга дона, тхан хьомсара дона, бусалба вежарий. Ахьмада ЯрагӀис кхучохь ала а эли дона, вистхила, ала дезаш дерг дона, цара дийцинчун тӀе, аьллачун тӀе кхин доккха хӀума тӀетоха дац, делахь цхьа хӀума эр ду аса. Вай аренца ду. ТӀаккха вай нохчийн халкъо, вай нохчий дона, дуккха а дона, къонахий, къийсамашца дона, дӀа а бахана, тӀаккха даккхийчу дитчу дуьхьал а хӀиттина, ТӀаккха вай дуьхьа тӀе къонахаш дуьхьа дуй, оха дуьненна а довза а довзуш, майраллаш а гойтина, тӀаккха деналла а гойтина. Тахана дукха долу халкъ ара а даьлла дуьхьа ду, аренца дуьхьа тӀе дезаш ду. ТӀаккха тахана суна Ӏайотехь гойта дезаш дерг дуьхьа, и майралла а вай гойтина хилча дуьненна ду, вай доьналла а гойтина хилча, тахана вайга дуьхьа хила дезаш дерг дуьхьа тӀе собар дера. Собар оцу хьекъал дуьхьа тӀе бух бу олуш хеза суна. И собар, хьекъал тахана вай дуьхьа тӀе, оха дуьненна дӀагойтичи, вай кегийчу наха а, вай баккхийчу наха а. Иза дуьхьа тӀе уггар коьртехь хир дера дуьхьа, тӀаккха вайна тӀе кхолла гӀерташ хилла дуьхьа, я цӀе а дуьхьа тӀе халкъана тӀаьхьа хьийсар яцара, вай цӀа а бехдина аренца ду дуьхьа, тахана кху аренца а вай бехдан гӀерташ дуьхьа тӀе, вайна йоцуш йолу цӀе тӀе кхолла гӀерташ, цхьацца лелаш бахьанаш ду аьлла а хета дуьхьа цигахь долуш хӀума. Иза даржа а даьржина, цу Францехь хилла а ца Ӏаш, хьаьвзина дуьхьа тӀе, кхечу дуьхьа тӀе пачхьалкхашка, нохчийн халкъ дехача дуьхьа тӀе, и дӀадаьржа дуйла а гуш ду дуьхьа, и сурт тӀехь дуьхьа, Ӏуналла даш ду дуьхьа тӀе. ТӀаккха тхан дехар ду-кх массаьрга а, цигахь болчу баккхийчу нахе, кегийчу нахе, тӀаккха и сонталла а жима юха а оьзда дуьхьа, и майралла а жима юха а оьзда, тахана дуьхьа, оха дуьненна а вай хьекъал долуш дуй, дӀагойтийтайша вайга дуьхьа, Дела аша дуьхьа тӀе дуьхьа, шу тӀох аьлла дуйла а хаьа тхуна, шуьгахь доьналла дуйла а хаьа тхуна дуьхьа тӀе. Дала дуьхьа тӀе, и зулам кхин даржа ца даьржаш дуьхьа, цигахь дуьхьа тӀе, сацийла Дала тӀаьхье беркате йойла оха белхан дуьхьа тӀе. Дала иман чохь нисдойла вай дерриш ду. Делахь цу тӀехь тхо, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.